Héros et Léandre. Dans le détroit de l'Hellespont, deux villes se font face. Sesto, sur la péninsule de Chersonèse, en Thrace. Et Abydos, en terre de Mysie. Deux rives, comme deux mondes. Que les festivités, en hommage aux dieux grecs, réunis, quelquefois lents. C'est à l'occasion des fêtes d'Adonis. Le jeune Léandre, magnifique amant d'Aphrodite, traverse les eaux du Chenal, pour se rendre à Sesto, avec quelques camarades, afin d'assister au rituel. Ici, vivent les prêtresses de la déesse de la beauté et de l'amour, toutes vouées à la virginité, afin de ne point faire d'ombre à leur auguste maîtresse. Parmi elles, figure la sublime Héros, à la chevelure de miel, et au teint d'albâtre. Lorsque son regard croise celui de Léandre, un amour réciproque et intense les saisit. La force de cet amour leur permettra de transcender les barrières de leurs origines et de leur rang, jusqu'à ce que la foudre des dieux s'en mêle. Dans les profondeurs de la nuit, où rien ne le trahit, Léandre traverse à la nage les eaux, qui le séparent de sa bien-aimée. Improvisant un phare de fortune, du haut de sa tour, Héros le guide à la lueur d'une lanterne. Une histoire d'amour dure l'été, puis l'automne. Et la mer se fait de plus en plus froide. Chaque matin, Léandre nage dans l'autre sens, pour rentrer. Et ne pas éveiller les soupçons. Mais, le mauvais temps se lève, au seuil de l'hiver. Une nuit, où la tempête fait rage. Léandre se jette à l'eau, suspendu au flambeau de Héros, vacillant au loin. Qui finit par s'éteindre, terrassé par les bourrasques. Les éléments se déchaînent, les vagues se fracassent sur les rives, le vent est glacé. Léandre est perdu, et ballotté, par les flots. Toute la nuit, Héros l'a attendu, rallumant aussi souvent que possible,
sa lanterne, qui s'éteignait aussitôt. Lorsque le jour se lève, elle aperçoit au loin, sur les récifs, le corps disloqué de son amant. Fauchée par le désespoir, elle se précipite dans le vide, et rejoint Léandre, dans sa dernière demeure. S'unissant avec lui, une ultime fois. La poésie de cette légende a traversé le temps. Imprégnant de sa malédiction, le Bosphore.